Loron di'ak maluk haree-na'in Tatoli IP iha ne'ebé de'it ne'ebé akompaña hela live streaming Tatoli IP nian. Ba dadeer kmanek ida-ne'e, ita sei ko'alia kona-ba programa sira no sentidu husi Loron Nasionál Liberdade Imprensa, hamutuk ho Prezidente Konsellu Imprensa Timor-Leste, Señór Otílio Ote. Loron di'ak. Loron di'ak ba ita no loron di'ak ba telespetadór sira. Agradese tan bele marka prezensa. Ita bele esplika programa saida de'it maka ita-boot sira realiza iha Loron Nasionál Liberdade Imprensa ba tinan ida-ne'e? Di'ak, hanesan ita hatene tinan-tinan, desde 2022, ita, 2023, ita selebra Loron Nasionál Liberdade Imprensa. Hafoin Parlamentu Nasionál aprova tiha ona iha tinan ida, tinan rua liubá. Tinan ne'e ita hili nafatin Balibo nu'udar sentru ba selebrasaun Loron Nasionál Liberdade Imprensa. Ita hili tema atmosfera liberdade imprensa iha nasaun demokrátiku. Iha atividade balun ne'ebé ita sei halo iha ne'ebá, hahú ohin to'o dia 16. Ohin ita sei halo feira produtu lokál iha Balibo, no aban ita sei iha programa Fórum Nasionál Editór, ne'ebé partisipa husi editór sira, no mós xefe redasaun sira, ho jestór mídia sira. No bainrua, iha kuarta-feira, ita sei iha misa selebrasaun, depois loraik ita sei iha kari ai-funan ba fatin ne'ebé jornalista na'in-lima mate. Tuirmai ita sei selebra Loron Nasionál Liberdade Imprensa, no kontinua kedas ho atribuisaun prémiu média ba manán-na'in sira tinan 2024. Atividade antes, loron hirak liubá, semana kotuk liubá, ne'ebé ke ita-boot sira halo espozisaun iha Konsellu Imprensa, ne'e ámbitu ba loron nasionál? Sin, espozisaun ba fotografia, produtus fotografia jornalizmu, ne'e parte ida husi atividade Loron Nasionál Liberdade Imprensa. Ida-ne'e atividade ida primeira vez ita halo, atu hatudu ba komunidade, hatudu ba jornalista sira kona-ba foto-foto jornalizmu istóriku ne'ebé ita konsege grava iha prosesu luta ba independénsia. Ita iha foto istóriku barak iha ne'ebá, inklui mós fotos husi Balibo, jornalista na'in-lima ne'ebé mate iha Balibo. Ita halo iha ne'ebá, aleinde ne'e ita mós konvida eis-prezidente Taur Matan Ruak hato'o nia mensajen sira importante tebes iha loron ida-ne'ebá. Hanoin ita sei halo tan iha selebrasaun sira tuirmai. Expo ba foto ne'ebé ke ita-boot sira realiza iha arredór Konsellu Imprensa. Matéria foto sira-ne'e ita-boot sira foti husi ne'ebé? Barak liu mai husi produtu sira ne'ebé mak publika tiha ona iha meius komunikasaun sosiál. Oke. Ne'e produtu ne'ebé publikadu, la'ós produtu individuál ne'ebé ami tau, ami tau buat sira ne'ebé mak prodús tiha ona iha meius komunikasaun sosiál sira desde tempu uluk até 1999. I matéria foto sira-ne'e ita foti husi mídia sira husi ne'ebé de'it? Ita husi EPI, ita husi Asahi Shimbun, balu mós husi média rezisténsia sira, inklui mós Suara Timor Timur, iha Neon Meeting, produtu sira ne'ebé mak ita konsege asesu iha meius komunikasaun sosiál durante tempu luta. Halo lisensa ba foto sira-ne'e ka lae? Sin, klaru, ita-nia tim halo komunikasaun, depois ita publika. Ita bele esplika mais ou menus sentidu husi expo ba foto sira-ne'e, atu hatudu ba públiku, saida mak ita hakarak atu hato'o? Primeiru, ita introdús ba públiku katak fotojornalizmu mak parte ida husi téknika publikasaun notísia. Ita hatudu katak foto ida bele interpreta ho liafuan rihun resin. Tanba foto nia signifikasaun la hakerek ho liafuan, maibé ita bele interpreta rasik. Segundu, ita hakarak loke oportunidade ba jerasaun foun sira, liuliu jornalista sira atu haklean sira-nia koñesimentu, no atu iha sensibilidade katak foto iha servisu jornalístiku mós importante. La'ós de'it notísia, ou la'ós de'it vídeo, áudio, maibé fotografia mós importante iha ita-nia karreira jornalizmu. Ita-boot sira-nia atividade tomak husi Expo Foto no mós ba atividade sira ne'ebé ke iha Balibo, ita halo gastus ba orsamentu hira? Ha'u la hatene dadus loloos kona-ba totál orsamentu, maibé ita orsamentu ba selebrasaun Loron Nasionál Liberdade Imprensa ne'e tinan-tinan ita alokadu tiha ona iha Orsamentu Jerál Estadu. Ba tinan-tinan, inklui tinan ida-ne'e. Kona-ba totál orsamentu ha'u ladún okupa númeru, ne'ebé klaru ita la iha fundus husi ema seluk, husi parseiru sira, ou husi ita-nia parseiru lokál, hanesan asosiasaun jornalista sira ou média sira, ita uza osan direta husi OJE nian de'it. Oke. Ita iha parseiru, ne'e parseiru asosiasaun média sira, no mós parseiru internasionál sira. Ne'ebé ke durante ita servisu hamutuk, mais ou menus, iha atividade sira hanesan ne'e, sira-nia apoiu ba Konsellu Imprensa, ba Loron Nasionál Liberdade Imprensa, iha apoiu saida de'it? Hanesan ohin dehan tiha ona ba parseiru sira nasionál no internasionál, ita la hetan apoiu. Ita konsentra hotu ba utilizasaun Orsamentu Jerál Estadu. Ba organizasaun jornalista sira, ita husu sira-nia apoiu ba atividade sira. Por ezemplu, ita sei iha Fórum Nasionál Editór, ita konvida sira mai para sira fó ideia, ita mós konvida sira mai parseiru sira, inklui parseiru internasionál mai iha selebrasaun Loron Nasionál ne'e. Maibé ita la iha apoiu materiál ba selebrasaun tinan ida-ne'e ou apoiu orsamentu. Ita-boot sira-nia atividade kontinua halo iha Balibo. Tansá ita-boot sira nafatin eskolla fatin Balibo hanesan ba konsentrasaun selebrasaun Loron Nasionál ida-ne'e, nusá la ba fatin seluk? Ya, primeiru ita hatene katak Balibo nu'udar fatin istóriku ida. Tanba ita selebra de'it iha loron 16 Outubru. Ita hatene loron 16 Outubru ne'e loron ida ne'ebé jornalista na'in-lima mate iha ne'ebá, tanba hetan atake husi militár Indonézia. Entaun atu prezerva loron ida-ne'e, 16 Outubru, no atu prezerva fatin ne'e ne'ebé uluk temi aldeia ida ne'ebé naran-laek, ita koko promove Balibo nu'udar fatin ida istóriku, no mós fatin ida ne'ebé husi ne'ebá jornalista sira oferese sira-nia vida ba servisu ida atu distribui informasaun ba públiku liuliu atu hatene kona-ba Timor-Leste nia kondisaun momentu ne'ebá, atu buka dalan ba independénsia. Tuirmai ita hatene katak Balibo mak fatin entrada husi okupasaun Indonézia, no mós fatin atu sai bainhira husik hela Timor-Leste. Tanba ne'e mak nafatin hanesan ohin ita hakarak prezerva fatin ne'e. Ba futuru ita hakarak Balibo mós sai sidade ida ou vila ida, ko ita bolu Vila Liberdade. No mós ita hakarak atu iha futuru, ita iha dalan ida ne'ebé ita naran Dalan Liberdade Imprensa. Ita kalkula husi Batugade mai to'o iha Balibo. Nune'e ita kontinua uza Balibo nu'udar fatin ba serimónia ida-ne'e. I tinan oin ita sei uza Balibo nafatin, se konselleiru sira foun tinan oin mai, sira bele deside tan fatin ida-ne'e mós pertinente tanba tinan oin ita sei selebra tinan 50 trajédia Balibo. Família sira husi jornalista na'in-lima ne'ebé mate ne'e husu ona ba Konsellu Imprensa atu tinan oin sira partisipa másimu, família sira sei mai iha Balibo atu ita selebra tinan 50 trajédia Balibo. I ita bele konfirma tansá maka ita nafatin kontinua eskolla Balibo duké fatin sira seluk, tanba ita ko'alia kona-ba jornalista ne'e mate, por ezemplu, ne'e 75 i 99, jornalista estranjeiru mós mate, por ezemplu, iha área Lospalos ne'ebá. I tansá ita labele eskolla fali, por ezemplu, Lospalos, para ema hatene katak atividade iha Lospalos mós jornalista mate iha fatin ne'ebá ba sira-nia atividade sira. Loos, se ita haree husi fatin ba trajédia, hanesan ohin dehan katak tanba istorikamente nia fatin ne'e fó mensajen di'ak ba mundu momentu ne'ebá, tanba ida loos tanba jornalista sira mai kobertura ne'e, maibé jornalista sira ikus mai mate duni ne'e. Maibé iha prosesu luta to'o 1999, jornalista barak mós mate iha Timor, iha Dili, iha Lospalos, no mós iha fatin sira seluk. Ami iha ideia ida-ne'e duni, katak selebrasaun Loron Nasionál Liberdade Imprensa tinan sira tuirmai, ita bele muda ba munisípiu sira, bazeia ba desizaun husi plenáriu Konsellu Imprensa. Atu halo saida, atu bele vizibiliza Konsellu Imprensa iha munisípiu ka territóriu tomak. No mós atu fó buat ida ita bolu sensibiliza populasaun sira kona-ba importánsia husi meius komunikasaun sosiál, no importánsia husi Loron Nasionál Liberdade Imprensa ida-ne'e. Ita haree took se tinan oin ita nafatin selebra iha Balibo tanba tinan 50 trajédia Balibo, depois tinan sira tuirmai ita bele hanoin ona oinsá halo mudansa. Klaru, ita tenke anúnsiu fatin ne'e antes tiha kedas atu ita bele prepara munisípiu ne'ebé mak sei sai uma-na'in ba selebrasaun ne'e. Di'ak, ita-boot sira-nia atividade hotu-hotu konsentra iha Balibo. Ya. Ita bele esplika, haktuir ba públiku kona-ba saida mak ita presiza atu hetan, valór ou mensajen saida mak ita atu hetan husi atividade tomak ne'ebé ke ita halo iha Balibo, ya, kona-ba saida, Loron Nasionál Liberdade Imprensa. Ya, primeiru ita fó mensajen ba povu katak ita respeita no fó onra nafatin ba jornalista na'in-lima ne'ebé mate iha Balibo. Ita respeita Balibo nu'udar fatin istóriku iha istória meius komunikasaun sosiál, liberdade de imprensa, no mós istória servisu jornalista sira-nian. Segundu, iha era ita dezenvolve hela ita-nia meius komunikasaun sosiál tinan 22 tiha ona, ita hakarak hatudu ita-nia unidade iha fatin ne'e. Ita hamutuk iha ne'ebá, jornalista, editór sira, média na'in sira, parseiru sira, governu, komunidade hotu, ita hamutuk iha ne'ebá atu hatudu ita-nia unidade. Katak média ho komunidade ho parseiru nafatin unidu atu bele luta ba saida, meius komunikasaun sosiál nia buras, no mós mensajen ikus mak ita hamutuk halo ita-nia nasaun ne'e nafatin iha ambiente saida, liberdade de imprensa, liberdade de espresaun, liberdade de opiniaun no haburas demokrasia. Hanesan buat ne'ebé hakerek tiha ona iha artigu 40, 41, kona-ba liberdade opiniaun, liberdade de espresaun no liberdade de imprensa. Mensajen unidade ne'ebé ke, ya, saida, furak ne'e. Mais ou menus ita-boot sira hetan konfirmasaun ikus ba konvidadu sira ne'ebé ke fiksu atu bele partisipa iha ita-boot sira-nia atividade tomak. Ya. Ita iha opening, abertura aban, ita sei hamutuk ho Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro, Konsellu de Imprensa. Ita tenta konvida ita-nia autoridade sira nivel nasionál, maibé sei partisipa iha selebrasaun Loron Nasionál Liberdade Imprensa. Ami konfirma tiha ona Sua Exelénsia Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Señór Adérito Hugo da Costa, mak sei reprezenta governu atu halo diskursu iha kalan ikus Loron Nasionál Liberdade Imprensa. Aleinde ida-ne'e, ema seluk ne'ebé ke, ema importante seluk ne'ebé ke partisipa? Ita konvida mós autoridade sira iha nivel nasionál. Ami sei hein took ohin aban sei konfirma mais ou menus sé mak marka prezensa. Ami mós hakarak loos atu Prezidente Parlamentu marka prezensa, maibé tanba sira iha oráriu okupadu hotu, maioria husi prezidente no vise-prezidente sira iha viajen ba estranjeiru. Entaun, ami la konsege hetan Prezidente Parlamentu Nasionál atu marka prezensa iha ita-nia serimónia tinan ida-ne'e. Oinsá ho partisipante sira ne'ebé ke sira marka prezensa iha ne'ebá? Ya, primeiru, hanesan tinan-tinan ita espera katak jornalista sira, editór sira, xefe redasaun sira, ita-nia jestór média sira, no komunidade iha Balibo, husi suku sira no aldeia sira Balibo, ami halo konsultasaun fulan rua antes tiha ona, i sira sei mai hamutuk iha fatin ne'e hodi ita halo selebrasaun hamutuk no haksolok hamutuk iha kalan 16 de outubro. Ya, ohin Prezidente mós mensiona kona-ba feira. Mais ou menus feira ne'e sei akontese atividade saida de'it, por ezemplu, saida mak sei mosu iha atividade feira ida-ne'e? Ya, feira ne'e, tinan-tinan ami halo feira ne'e ba komunidade. Tanba ita halo atividade iha Balibo, ita mós hakarak atu atividade ne'e partisipa mós husi komunidade sira. Forma ida mak ita halo feira. Iha feira ne'e sei iha feira produtu lokál, kulinária, no mós iha feira kona-ba produtu, saida, mão de obra, iha feira ne'e, pois, aleinde feira, ita mós iha animasaun husi labarik sira, husi grupu-grupu sira ne'ebé preparadu tiha ona. I tanba ami hakarak atu lori benefísiu mós ba populasaun sira, entaun, saida, sé de'it mak mai iha feira ne'e, tenta másimu atu bele konsumu ka hola sasán ne'ebé preparadu iha feira ne'e. Ita para orsida Bainhira ita fila, komunidade sira mós sente sirkulasaun, iha benefísiu, sirkulasaun osan bele to'o komunidade. Iha benefísiu uitoan husi ita-nia sorumutu iha fatin ne'e. Di'ak. Ita bele esplika kona-ba sentidu husi tema liberdade imprensa, Loron Nasionál Liberdade Imprensa ne'ebé ke ita-boot sira eskolla tema atmosfera liberdade imprensa iha nasaun demokrátika. Oinsá maka liafuan atmosfera bele mosu iha ita-boot sira-nia eskolla ba Loron Nasionál ida-ne'e? Ita hili liafuan atmosfera liberdade imprensa iha nasaun demokrátika tanba ita sente katak ita iha hela nasaun ida ho espíritu demokrasia. Tanba nasaun ne'e ho nia naran rasik Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Entaun ita imajina katak ita-nia rai ne'e iha hela atmosfera ida liberdade imprensa. Ita haree husi nia ranking liberdade imprensa kontinua stabil, desde ke tinan kotuk ita iha, sá, tun uitoan, maibé kompara ho nasaun boot sira seluk ita nafatin iha nivel ida ne'ebé di'ak. Entaun ita hakarak fó mensajen katak nasaun ida Repúblika Demokrátika Timor-Leste ne'e, agora ne'e, no espera katak ba oin, iha nafatin atmosfera ida ne'ebé liberdade imprensa nian. Tanba ita-nia rai ne'e, ema hotu bele livre espresa nia opiniaun, ema hotu bele livre espresa nia ideia, no ema hotu bele livre harii meius komunikasaun sosiál. Maibé iha ambiente ida-ne'e, iha atmosfera ida-ne'e, ita mós alerta atu liberdade imprensa, liberdade opiniaun mós tenke iha mós, ou prega mós liafuan ida livre ho responsabilidade. Tanba ne'e mak Konsellu Imprensa nia papél asegura duni sidadaun hotu-hotu atu iha liberdade espresaun opiniaun, maibé Konsellu Imprensa mós buka atu meius komunikasaun sosiál sira respeita kódigu étika jornalístika. Depois, meius komunikasaun sosiál sira mós tenke respeita buat ida ita bolu independénsia editoriál. Para saida liberdade ne'ebé iha ne'e labele to'o liberdade ida ne'ebé boot liu regra ne'ebé mak iha salaun editoriál ida-ida. Ida-ne'e mak ita hakarak hato'o mensajen ba públiku, nafatin kontinua fó imi-nia opiniaun, nafatin utiliza média nu'udar meius ida atu hato'o ita-boot sira-nia informasaun. No média sira tenke uza regra ka padraun sira ne'ebé ita iha, kódigu étika jornalista ou ita-boot sira-nia estatutu editoriál atu jere didi'ak konteúdu sira ne'ebé imi halo publikasaun, para depois publikasaun ne'ebé ita rezulta husi liberdade asesu informasaun no liberdade publikasaun, labele destrui fali povu nia kompromisu atu kontinua uza média ne'e nu'udar meius ida atu bele ko'alia sai ba públiku. Hanesan Prezidente Konsellu Imprensa no mós jornalista husi tempu Indonézia nian to'o mai ohin loron. Oinsá ita-boot nia haree kona-ba atmosfera liberdade imprensa iha momentu hanesan agora daudaun? I ita-boot sira, ita-boot konsidera katak polítiku-na'in sira respeitu liberdade imprensa iha nasaun demokrátiku hanesan Timor-Leste? Oke, primeiru ita haree husi ita-nia liberdade espresaun, liberdade opiniaun, no liberdade harii média, ya. Liberdade espresaun, liberdade opiniaun, mak ita haree rasik katak ita-nia povu ne'e ko'alia livre, loos ka lae, bele halo asaun livre. Liberdade harii média mós ita haree meius komunikasaun sosiál mosu barak. Até tinan 22 tiha ona, ita-nia meius komunikasaun sosiál sira-ne'e, se ita uza istilah Indonézia karik dehan tumbuh bagaikan jamur. Loos ka lae, sira mosu hanesan loos jamur, buat ne'ebé hakfodak ida mosu ne'e, hakfodak ida mosu ne'e. Ida-ne'e mak saida, situasaun ne'ebé ita hasoru, loos ka lae. Agora, oinsá liberdade imprensa iha momentu ida-ne'e ho tempu uluk, loos ka lae. I se ita haree husi númeru jornalista, barak liu uluk. Ita haree husi meius komunikasaun sosiál ne'ebé estabelese, barak liu uluk. Loos ka lae. Maibé nia regra atu jere jornalista no meius komunikasaun sosiál kuaze hanesan de'it iha tempu Indonézia. Ita bele iha média, ita bele sai jornalista nafatin tenke tuir padraun kódigu étika jornalista. Atu harii média mós tenke liuhusi prosesu ida ne'ebé ofisiál. Ita tenke iha lai deklarasaun kona-ba harii média, Ita tenke iha estatutu, ita tenke iha buat sira seluk para bele lori ba server, ita rejista tiha. Depois, ita lori ba, ita bá uluk lai Ministériu Justisa para aprova lai ita-nia estatutu, ba server rejistu, depois ikus mai sira ne'ebé mak iha rádiu ka televizaun bá fali ANC, Autoridade Nasionál Komunikasaun Sosiál, atu iha fali lisensa ida-ne'ebá, depois hotu-hotu bá rejistu iha Konsellu Imprensa nu'udar meius komunikasaun sosiál atu hetan sertifikadu média. Ya, ida-ne'e nia prosesu ho nia ambiente hanesan ne'e. Ya, ita-boot sira Konsellu Imprensa hanesan órgaun ne'ebé ke regulariza ezisténsia média sira iha Timor-Leste. Hanesan ohin ita esplika kona-ba teknolojia dijitál sai mós hanesan fó espasu ne'ebé ke luan ba ema hotu-hotu bele harii média hanesan ohin maun halo sira ezemplu ida hanesan Jamur ne'ebé ke mosu iha fatin-fatin. Ita-boot sira-nian dezafiu atu kontrola, atu regulariza ezisténsia média iha momentu agora ne'e mak saida de'it? Primeiru, Konsellu Imprensa nia kompeténsia mak ida ohin ne'e tau iha serteza katak meius komunikasaun sira mosu la'o tuir prosesu. Dezde ke agora mosu média sosiál barak, ema barak uza akun privadu no akun grupu, i funsiona hanesan meius komunikasaun sosiál. Konsellu Imprensa sei labele tau matan ba akun ida-ne'e, kuandu nia la'ós rejistadu liuhusi prosesu hanesan ohin ha'u dehan. Oke. Nia tenke rejistadu iha server, nia tenke rejistadu iha Autoridade Nasionál Komunikasaun Sosiál, no nia tenke rejistadu iha Konsellu Imprensa. I tuir lei, Konsellu Imprensa só halo de'it rejistu, ka halo de'it supervizaun ba meius komunikasaun sosiál ne'ebé mak rejistu liuhusi prosesu legál. Média sosiál hanesan Facebook, ou hanesan YouTube, ou hanesan Twitter no sira seluk ne'ebé halo publikasaun hanesan la'ós meius komunikasaun sosiál ne'e Konsellu Imprensa la tama iha área ida-ne'e. Tanba nia la tama iha konten husi lei komunikasaun sosiál. I uza oportunidade ne'e mós ha'u hakarak alerta ba meius komunikasaun sosiál sira ne'ebé ikus-ikus ne'e ita haree maioria sira la publika ativu liuhusi sira-nia plataforma orijinál, hanesan liuliu sira online, liuhusi website ka portál. Sira barak liu halo fali publikasaun liuhusi Facebook de'it ou YouTube de'it. Ida-ne'e ha'u fó atensaun atu labele repete beibeik. Tanba Konsellu Imprensa halo hela monitorizasaun ba ita-boot sira-nia produtu jornalístiku. Se ita-boot sira kontinua halo publikasaun liu de'it Facebook ou YouTube, ne'e Konsellu Imprensa iha direitu atu halo alerta, halo notifikasaun, no ikus bele to'o dada sertifikadu média. Tanba ita-boot sira-nia rejistu ba meius komunikasaun sosiál nu'udar plataforma, portál ka website. Entaun, esforsu maka'as atu halo notísia publika iha imi-nia website loroloron para ita bele halo supervizaun ba konteúdu jornalístiku loroloron. Hanesan ohin maun esplika kona-ba regra sira husi meius komunikasaun sosiál atu rejistu. Ita-boot sira mós iha papél ida atu halo supervizaun. Ita-boot sira-nia mekanizmu halo supervizaun ba meius komunikasaun sosiál ne'ebé ke rejistu ba iha Konsellu Imprensa mak oinsá? Ya, loos duni. Ita Konsellu Imprensa iha diresaun ida, ne'ebé ita bolu diresaun monitoring média, loroloron sira halo servisu, sira monitor publikasaun husi rádiu no televizaun, no mós iha jornál sira. Depois de sira halo monitorizasaun, fulan-fulan sira anota rezultadu monitorizasaun sira-ne'e, depois sira sei aprezenta ba plenária, para plenária diskute kona-ba rezultadu monitorizasaun ne'ebé sira hetan. Por ezemplu, sira hetan meius komunikasaun sosiál ida ne'ebé publika la bazeia ba Kódigu Étika Jornalista, sira sei aprezenta nia konteúdu, no aprezenta nia razaun husi sira-nia rezultadu monitorizasaun ne'e. Depois, Konsellu Imprensa liuhusi plenária, ita halo desizaun. Atu fó nota informativu de'it, ou atu fó notifikasaun ba média ne'e, bazeia ba sala ne'ebé ka erru ne'ebé nia hatudu iha nia publikasaun sira, depois ita fó ba meius komunikasaun sosiál sira. Agora ita iha ona etapa ida mudansa. Se meius komunikasaun sosiál ne'ebé mak hetan alerta ka notifikasaun dala tolu, iha posibilidade jornalista ne'e ita bele dada fali nia karteira profisionál. Depois nia bele hadi'a fali nia an, to'o nia bele hetan fali nia karteira profisionál. Meius komunikasaun sosiál ne'ebé mak la kumpre notifikasaun ne'e beibeik, ita sei dada fali nia sertifikadu rejistu. Maibé ita sei haree tanba ne'e presiza tan regulamentu balun para lori justifika atu lori legaliza asaun sira ne'ebé mak sei halo iha tinan sira tuirmai. I situasaun sira-ne'e akontese, agora daudaun akontese, ita-boot sira koko? Sin, ita monitorizasaun akontese duni, sira, tim ita-nian deskobre kona-ba erru iha publikasaun sira, ka kontraprodutivu husi publikasaun sira ba, sira, Kódigu Étika Jornalista. Ya, barak mak la tuir Kódigu Étika Jornalista. Maibé, ha'u bele deklara ne'e katak iha mudansa. Tanba iha períodu ami-nian ne'e, ami halo monitorizasaun no halo anúnsiu, halo notifikasaun beibeik, i iha